Ka·sara ma·pa, jong-ada no·abirang, pilakna skang angni nambegipa salamko na·simangna on·chengna ska. An·chingni Indiani mamung sorkari measles ba sasep aro rubella sabisirangko bonatsrangna measles rubella vaccination campaign-ko October jani 1 tarikoni a·bachengatenga. Iako gimik bi·sarangna mongsongbatede, jerangan bilsi 9-oni bilsi 15-ona ong·gipa bi·sarangko su·na, ia tekako su·na nanga. Iako su·jagenchim ong·ode mai ong·gen? Iako su·jagenchim ong·ode an·chingni bi·sarangna sabisi sokgen aro bang·a manderang ia saaniko man·e skango sianggiparangba donga aro da·oba sianggiparang dongenga. Iani gimin Indian sorkariba iako mol·molenga aro a·gilsak gimikni World Health Organization uarangba Indiani bishoprangkoba mol·mola. Iani gimin angaba Turani bishop ong·e na·simang sakantiko mol·molpaenga, jeko doctorrang, nurserang dakenga, na·simangna uiatenga, uarangko ra·chake bi·sarangni aro an·chingni namgnina ia vaccination ba teka su·aniko ra·pachina, bakrimpachina mol·mola. Andake pilak skulrang, Catholic skulrang ba je skulrangoba bi·sarangko su·na da skigiparangba ma·siate on·paode namgen. Aro indake toromni skigiparang, pocherokrang aro gipin songni catechistrang uanda manderangko ma·siatode namgen. Maina Indian sorkari iako manderangni namgnina, ja be·en bimang an·senggninasan iako ong·atenga.